Biz buna çocuklar doğmuşuz. Bu kapımız açık kalırdı. 2 gün sonra gelirdi yine kapıda bir şey olmazdı. Ama şimdi kapıyı da kapatıyoruz yine şey değiliz ha. Değiliz. Kapıyı kapatmadan ama. Az kırmışlar şimdi. Ya su içinde kırılmayan kapı yok. Hepsi tek tek çıkabilirsin. Kırılmayan kapı yok. Bak burada daha yeni yapmışlar. Yani burada sağlam kapı yok ha. Bu projesi daha önce belediye tarafından, daha önce UNESCO tarafından onaylanmasına rağmen şu an ranta dönüşmüş. Yani ranta dönüşmüş nedir? Burası 1. derece sit alanı. Sur çevresi 1. derece sit alanı. Burada tarih yatıyor. Burada tarih. Yani şu gördüğünüz evler Ermenilerden bize miras kalmadı. Fakat bizim torunlarımıza, çocuklarına bırakacak mirasımız kalmamış. Çünkü hepsi toplam. Hepsini gördüğünüz gibi. Yani bu evi görün ya. Bir ay önce bu evde insanlar vardı. Fakat şimdi camlarla hepsi kırılmış. Şurada da 15 gün önce evler vardı. Şimdi içeriye bak. İçeriye bak sular yani İSKİ gelmediğinden dolayı bırakmadıklarından dolayı sularımız boşu boşuna akıyor. Elektrikler açık, sular boş gidiyor, kapılar kırık, talan mı alıyormuş? Telefon, internet denen şey su içinde yok. Su içinde telefon, internet denen şey yok. Su denen şey şebekeler işte bırakmışlar akıyor. Yani sistematik bahçenin üstünde. Sen merkezi sistemden Ankara'dan tayin ettiğin bir memur ve fakat burada Ankara'daki egemen sistemin istediği politikayı burada uyguluyor. Yani burada halkın istediği politika, burada halkın istedikleri uygulanmıyor. Biz kendi kendimizi yönetmek istiyoruz. Bizim Ankara siz bizi yönetmeye kalktığında siz bizi yönetemezsiniz. Siz orada efendim oturuyorsunuz, efendim yok. Diyarbakır şöyle olacak. Diyarbakır efendim neymiş Tokyo buraya gelecek. Sen kültürümüzü yıkıp Tokyo'ya buraya sokuyorsun. Diyarbakır'ı otantik haliyle yeniden inşa edilmesi için birçok arkadaşımızı görevlendirdik. Ben de yapılacak ihya ve inşa faaliyetiyle ilgili detaylı bir briefing alacağım. Ama inşallah Diyarbakır, o güzel Diyarbakır, o köklü şehir geleneği yansıtacak şekilde tekrar inşa edilecek. Tarihe tanıklık eden bu surlar tüm heybetiyle yeniden dikilecek Dicle'nin karşısına. Açma yasağı var. Lütfen bekleme yapmayın. Öğrencilerimiz de bakanlarımız da. Ben kağıt villa istemiyorum. Ben buradaki çevremi istiyorum. Ben buradaki kültürümü istiyorum. Ben arkadaşımı istiyorum. Ben buradaki kapımı açtığım zaman arkama bakmamamı istiyorum. Ve fakat sen beni çıkaracaksın kat üstüne. Ben orada huzur bulamam ki. Benim burada kültürüm vardır. Benim burada Ermeni vardır, Ezidi vardır, Yahudisi vardır. Her ırktan insan vardır. Sen beni buradan koparamazsın. Ya sen beni buradan kopardığın zaman ben çıplak bir balıkım. Sen beni denizden çıkar efendim E100. Ama sen kalkıyorsun bizi ayırıyorsun. Efendim neymiş efendim? Yok. Burada olaylar var da ben Toku'yu sokacağım buraya. Sen Toku'yu soksan ne olur ya? Sen ben huzurumu kaçırdıktan sonra sen bana villayı versen ne olur? Su içine kim kalmış ki? Kim kalmış? Sen hepsini boşalttın. Silah zorlular, evlerini bastın. Gelin bir vahşetin içerisindeyiz. Üstümüzde helikopter. Sağımızda polis, solumuzda polis. Efendim açık cezaevindeyiz biz. Kentsel dönüşümün Türkiye ayağında yapılan çalışmalar genellikle biz soylulaştırma olarak nitelendiriyorduk. Sürecinde de yani ilk etapta başlayan kentsel dönüşüm çalışması aslında bu minvalde yürüyordu. Ama geldiğimiz noktada işte bu sabah aldığımız kamulaştırma haberiyle sürecin neredeyse tamamının kamulaştırılması haberi sonrası, kararı sonrası bizim Sur içine dönük yaptığımız tespit soylulaştırmadan ziyade aslında bir kimliksizleştirme hamlesidir. Ya koca bir ilçenin devletin mülkiyetine girmesi demek yani bu çok vahim bir şeydir yani. Hani orada kim yaşayacak, nasıl yaşayacak, siz orayı nasıl yeniden yapacaksınız, kimlere vereceksiniz,
kimler inşa edecek, kimler oradan nasıl bir rant elde edecek? Bunlar çok kritik sorular. Yani binlerce yıldan bugüne kendini taşıyan bir kent, Suriçi, koca bir kale, bugün yok edildi yani. Bu kararla yok edildi. Yok edilmesinin ilk adımı atıldı yani. Yani o yüzden diyoruz akıllı olsunlar. Şimdiki nesil geçmişteki nesil değil. Bunun ekmeğini aldığın nesil değil. Şimdiki nesil akıllı nesildir. Şimdiki nesil birikimli nesildir. Şimdiki nesil her şeyi biliyor. Şimdiki nesil senin diktatörlüğüne izin verecek nesil değil. Şimdiki nesil gerçekten demokrasi istiyor, gerçekten barışçı istiyor. Nesil bunu istiyor. Nesil savaşı istemiyor. Akıllı olsunlar. Akıllı olsunlar, akıllı olsunlar. Efendim, kan aktıktan sonra efendim durmaz. Durmaz, durmaz. Biz diyoruz ki barış, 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 insanlar ölmesin. Bu her iki taraf için de geçerlidir. Ben Kürdüm. Ama bana kusura bakma. Kapıma gelirse yapacak tek bir şey var. Ölümden öte başka bir şey yok.